Lama, you play more like offensive midfielder. You pretend that you're going to one side and you move to the other side. That body movement, very few players. This was Florida. He's a forward, number 15. Jonathan Lama. I was raised in Colombia, so obviously very hard to make big things happen. This is like a dream come true. Best thing I ever had in my entire life.
Hefur ekki bara reyna að klína sig yfir á KF liði er bara vél sem er á þessi koma skal. Hér það Jonathan kemur á Blaso á Jonathan aftur og hér það Rúna. 10 mínútur sem var kannski ekki... Ekki kannski ideal. Nei, ekki það sem menn ætlu að gera en hann ferskur í dag. Hann, hér koma hugið sem er allt opið hægra með hinn, Kallum. Móti Hallgrím, Jonathan með honum. Kemur hann yfir á Ingol í fuglabúningum, en þeir eru í varabúningum sem í dag sem eru bláir með Shell framan á. Ég man ekki eftir að sé þetta framan á nema bara Káur síðast. Já, ekki ólíkir K89. Alessandro Lama. Lama bolti upp. Arti skallaði mínu. Þarna nú koma hugin sem eru snöggir upp og kemur stöðubrot hjá Alexander. Já ja, þetta nú hár rétt. Orri leikur sig hérna hættunni Jonathan. Kemur hann að Marco. Stuttur hérna hinum minn og Stefán ungi leikmaðurinn hjá þeim. Ekki, þetta er bara búið að vera núna þessar 36 mínútur að huginn hefur verið að sækja upp vinstra minn og nánast eingöngu. Já. Sem er eðlilegt með það sem við höfum séð. Ingólfur, kemur honum á Jonathan. Komin aftur heim til Keflavíkur, það mikilvægt, hér eru huginn menn að sækja, hér það Jonathan Lama. Lama kemur inn á ferðinni og setur boltan hérna út í teginn og hér skotið í fyrsta en þeir ná að verjast þessu Keflvíkingar. Mark Maka Ásland í vörninni með Haraldi. Reyna að komast í hann, pikkar hún til hliðar og Jonathan Lama býður hérna fyrir utan teginn, fær boltan, sýndist að vera ekki Haraldur Freyr sem ætlaði að leggja hann þarna út í sko. Þetta er ágætlega að spila hér. Jonathan Lama hér út í vinstra meginn. Á, gera þetta skemmtilega, hann er að tróðunum hérna á Guðjaró. Guðjaró stingur hún síðan inn á teginn, þar Haraldur en ekki á undan Silva í boltan. Já, Guðjón Árni, já, nánast að missa boltan hérna út fyrir og Elmar kemur síðan Árni, já, fyrir í þrýrningi við Pál Olger, en þetta er velgert hjá Elmari, baráttuglöður hérna, þá var það Jonathan Lama. Lama allar að stingunum hérna inn fyrir og það er engi rangstaða, hvað? Er Guðjón Árni. Lama kemst í þetta og svona eiginlega bara búin að sýna í gær hvað hann ætlaði að gera með þessari sendingu Guðjón Árni Antoníusson. Hér Jonathan Lama en sem hann pressaði hérna Makka Ásland. Lama kemur hún síðan hér út til vinstri. Hér það Guðjaró. Guðjaró býður eftir fleiri mönnum, setur hann síðan hérna inn á teginn og á að fá hann síðan aftur en þetta er klaufa.